Um, Good evening. Welcome to the post-match press conference for the AFC Champions League 2021 Group F match between BG PATHUM United and KAYA FC. Now we have with us the head coach of KAYA FC, Mr. Graham Harvey. Coach, can you tell us about the performance of your teams today? Firstly, I would like to congratulate BG. I think they deserved their win. They played very well. I'm very proud of our side. I think our boys gave 100%. They worked very hard, particularly when we went down to 10 men. So everything that we asked of them before the game in terms of having no regrets, I think in terms of their effort, they cannot. Obviously, we're disappointed. Second half, we never really got the chance to get going. As soon as the red card came, it made it difficult for us, harder than it was in the first half. So, yeah, a little bit frustrated with how the second half panned out. But the last 20 minutes in there, I'm very happy that we scored and we looked like we got on the ball and played well. Thank you, Coach. Now I'll pass the floor to the media for questions. Hi, Coach. Reece from the AFC. I'm sorry for the loss today. I just want to hear you talk more about Kaya's fighting spirit that was displayed today. Yeah, thanks. Yeah, as I said, I think for us now, we need to make sure that we get up, stand up and go again. But yeah, very proud of how the boys worked for the 90 minutes. All of our squad that came on, the 5 substitutes, I think they made a real impact in the game. As I've said, the red card really changed the course of the game. Obviously, we were already trailing and we were still having to sort of hang in the game. But then when the red card came, it made it even more difficult for us. But yeah, so proud of our boys and so proud of our club. Okay, next. Good afternoon, Coach. Yeah. And we know you prepared well when you studied your opposition, but were there any elements of the game from BG that caught you off guard? I wouldn't say caught us off guard. I think tactically they were very smart with what they did with their 2 higher midfielders. They sort of played between the lines quite well. And obviously Diogo, very intelligent with his movement. I thought his performance was very good today and credit to him. And this is the level of player that we are now up against. So it's obviously not nice to lose and we don't want to experience that for the next 5 games, but we're also, we're very glad to be here and learn from those experiences and make sure that we come back stronger. All right. Questions? ข้างหลังมีคำถามไหมครับ ไม่มี all right, Coach. Thank you very much. All the best. Welcome. Thank you.
Good evening. Welcome back again to the post-match press conference for the AFC Champions League 2021 Group F match between BG PATHUM United and KAYA FC. Now we're with the head coach of BG PATHUM United, Mr. Aurelio Widmar, and the man of the match, Diego Luis Santo. So the first question to the head coach, how pleased were you with that performance? ครับก็คำถามก็คือโค้ชคิดยังไงกับประสิทธิภาพของทีมในวันนี้นะครับ Yes, I was very pleased. It's never easy to start off the competition. So to win the way we did, I'm very pleased. I think it gives a lot of confidence to the players as well. So that's very, very important. ครับก็รู้สึกดีมากเลยนะครับมันก็ไม่ง่ายที่เราจะเริ่มต้นการแข่งขันหนึ่งด้วยชัยชนะแบบนี้นะครับก็เขาก็หวังว่าชัยชนะครั้งนี้จะสร้างความมั่นใจให้กับผู้เล่นของเราได้อย่างดีครับผม Diego, how pleased are you with your performance also with the teams? Feel very happy with the goals, but the most important is 3 points. We start well, win for confidence to all team. ครับก็รู้สึกดีมากที่ยิงประตูได้นะครับแต่ที่สำคัญกว่าคือเราคว้า3 แต้มมาได้นะครับมีความสุขมากๆครับผม Now I'll open the floor to the media for questions. Hi, Coach. Convincing win today. What do you hope to signal to the other teams in this group with this convincing win today? Thanks. I don't think we're here to signal anything. We're just here prepared to make a very good impression. I think today is the first step in that. We obviously now have a very difficult test against Ulsan in the next game. ครับเราก็พยายามมาทำเต็มที่นะครับในทุกๆเกมนะครับไม่ใช่แค่เกมนี้นะครับทุกๆเกมมันก็มีความยากพอๆกันนะครับเกมกับอูซานที่จะมาถึงเราก็จะพยายามให้เต็มที่ครับผมครับเดี๋ยวด้านหลังครับถามโค้ชครับการเสีย1 ประตูในขณะที่คู่ต่อสู้เหลือ10 คนเนี่ยโค้ชซีเรียสขนาดไหนไหมครับ We just had concede 1 goal where they only have 10 players so how do you feel Yeah, no, I was very disappointed with the goal we conceded. So, but it can happen. We see many games in football where teams are playing with 10 men and are outplaying the opposition. So that's something that shouldn't have happened. But as part of football, it's going to be a learning part for us, and hopefully it'll improve if that happens again. ครับก็โค้ชบอกว่ารู้สึกผิดหวังนิดหน่อยนะครับแต่มันก็เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นบ่อยๆในฟุตบอลนะครับบางทีทีมหนึ่งเหลือ10 คนก็บางทีเราก็อาจจะโดนได้นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราจะเรียนรู้ข้อผิดพลาดนั้นยังไงนะครับเอามาแก้ไขกันยังไงครับผม Next question. Yes. Congratulations on the win, Coach. The scoreline allowed you to rest some of the national team players. And can you speak about the importance of the bench going into this tournament when the games are really close together? ครับคำถามก็คือเมื่อกี้ได้มีการเปลี่ยนตัวนะครับพักผู้เล่นต่างชาตินะครับคำถามคืออยากจะถามโค้ชว่ามันสำคัญยังไงกับการที่เราโรเตชันตัวนักเตะในทัวร์นาเมนต์ที่เตะทีๆแบบนี้ครับ Yeah, it's always a tricky balance because they haven't had much game time. And then when we were in a comfortable position, I thought it's a good time to rest them and get them ready for the next game. So because as the competition goes deeper into the next week, it's a game every 3 days. It's not so easy, and the bench is going to be a big part of us moving forward. So that's going to be very important. And I think when all the players that came off the bench, the 5 substitutions we made, they all made a positive impact. ครับเราก็พยายามหาสมดุลนะครับอย่างที่รู้กันผู้เล่นทีมชาติอาจจะมีความฟิตไม่พอนะครับฉะนั้นเราก็ต้องพยายามโรเตชันนะครับแล้วก็มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้นะครับเพราะว่ามันเป็นทัวร์นาเมนต์ที่เตะทีๆนะครับและเขาคิดว่าการที่เราเปลี่ยนตัวที่เราโรเตชันเข้าไปเนี่ยมันจะสร้างผลดีต่อทีมด้วยครับข้างหลังครับผมเชิญครับจะถามว่าสุมัญญาปุริสายยังเป็นตัวหลักในทีมชุดนี้ใช่ไหมครับ It's Sumanya still our main player Sorry? Sumanya is he still our main player We have 31 main players, and I think that's what's the most important. It's
we have a lot of players with a lot of different qualities. Obviously today he didn't get an opportunity, but as the tournament goes ahead, he will certainly get some opportunity. ครับไม่ใช่แค่สุมัญญาให้เป็นตัวหลักนะครับโค้ชบอกว่าตัวหลักคือผู้เล่นทุกคน31คนที่เรามีอยู่นะครับแม้คุณภาพจะต่างกันนะครับแต่ทุกคนมีความสำคัญเท่ากันหมดนะครับถึงแม้วันนี้สุมัญญาจะไม่ได้มีโอกาสลงเล่นแต่ในเกมต่อๆไปเขามีแน่นอนครับผมโอเคครับด้านหลังครับเชิญเลยครับ มีความกดดันมากแค่ไหนครับเพราะว่าตัวแทนทั้ง3ทีมของไทยไม่มีแต้มเลยและเกมนี้ก็เป็นเกมแรกอย่างเป็นทางการใน ACL ด้วยครับ The Thai teams other Thai teams didn't make any point and does that give you any pressure before this game Is this for me or for Diogo? สำหรับคำถามให้โค้ชใช่ไหมครับครับ for you for coach No, as I said, I think was the press conference yesterday? I can't remember. The press conference yesterday, I said, they're playing in their own group, and I have no interest in what they're doing. Well, I'm interested in what we're doing. So we set our goal today to get off to a good start and a positive start, and that's what we did. Obviously, I'm happy for Diogo scoring 2 goals, but I'm also happy for Teresil, who, after some injury issues last year, we've managed to get him back into a reasonable fitness level, and he also scored 2 goals. So that's important that our strikers are scoring goals. ครับในส่วนของทีมอื่นที่เล่นกลุ่มอื่นนะครับก็เป็นเรื่องของกลุ่มนั้นไปนะครับเพราะว่าทีมเราโฟกัสที่กลุ่มของเรานะครับเราพยายามตามเต็มที่นั่นคือสิ่งที่โค้ชโฟกัสอยู่นะครับแล้วก็วันนี้เขาบอกว่าเขาแฮปปี้มากนะครับที่ดิโอโก้ทำได้2ประตูนะครับแล้วก็แฮปปี้เหมือนกันที่ธีรศิลป์เนี่ยสามารถกลับมาโชว์ฟอร์มได้ดีนะครับหลังจากอาการบาดเจ็บนะครับซึ่งเขาคิดว่านั่นจะสร้างความมั่นใจให้กับทีมได้นะครับขอบคุณครับเชิญพี่เบิ้ลครับถามดิโอโก้ครับเกมแรกในถ้วยเอเชียกับ BGPU บรรยากาศแตกต่างจากที่เขาเคยกับบุรีรัมย์ยะโฮยังไงบ้างแล้วก็เปิดตัวแบบนี้ที่คาดหวังไว้มากน้อยขนาดไหนครับ Okay, so it's the first match with you with BG. Does the atmosphere is different? Because before you was with Buriram and other teams, right? Now you are with BG. How does it feel? And yeah. I feel good. I feel okay. Of course, it's better with the fans together to support us. But now I play for BG. I'm happy here. Buriram and Johor stay in the past, and I try to do my best for the club for BG. ครับก็เล่นกับ BG ก็มีความสุขนะครับตอนที่อยู่บุรีรัมย์อยู่ยะโฮเนี่ยก็เป็นอดีตไปแล้วตอนนี้เขาโฟกัสที่ BG นะครับเดี๋ยวผมจะถามอีกคำถามหนึ่งให้นะครับ What is your expectation after this after we had a really good start I think not only me but all team have to think step by step. Every game is the most important game, and the next game is the most important. And we think step by step. ครับสำหรับความคาดหวังเขาบอกว่าก็ไม่ใช่แค่เขานะครับทุกคนในทีมก็ต้องมีความหวังเหมือนกันแล้วเราก็ต้องโฟกัสไปเป็นแมตช์ต่อแมตช์ step by step ครับผม Oh yes last questions For the coach, can you talk about how impressed were you with the debutants today? There were quite a few players making debuts today. How impressed were you with them? Who was debut Kevin Ingresso. โอเคก็คำถามก็คือโค้ชคิดยังไงกับผู้เล่นที่ได้เดบิวต์วันนี้นะครับอย่างเช่นเควิน อิงเกโซ Which ones, Kevin? มีใครบ้าง In general. the debut one Look, I think yes, it's obviously different with the debutants like Kevin. So I thought he had a fine performance. Well, we had many very good performers today. Besides the last, I think a period between 75, 80 minutes, 86 minutes wasn't very good. But overall of the whole game, everyone played their part, and I think that's very important that everyone slowly understands their roles and the responsibilities, and when everyone can do that, then we're in a good position. ครับเควินก็ทำได้ดีนะครับแต่
พูดถึงโดยรวมนะครับเขาคิดว่าผู้เล่นของเขาเนี่ยเริ่มเข้าใจหน้าที่ของตัวเองนะครับรู้ว่าต้องทำยังไงแล้วก็เริ่มเข้าใจคอนเซปต์แล้วเขาเชื่อว่ามันจะทำให้ทีมเราไปในทิศทางที่ดีได้ครับผม So that's it. Thank you, Widmar. Thank you, Diego. All the best for the next game. Thank you. Thank you. Ui. Oh my God.